Allez. Allez. Kassaalerpaa. Kaukaisisakpiarassaman tingniigulluinaasa allartiina pajorita. Unassiliussua atorallerpaa la silikkortussaga taannarsua tusaaniinksuutan. Unassiliwa tulartoriaqaakka qaoqimaagerulorpa. No, suliartunginninni qillaalariarluu aneruyulassuut aneruyuu tassa unnorsiortussaam nu filmarlun suliartormarpu ila silivittarniarsaruga aneruyuppun kiorsinnaagissin aneruyuppunga qanermat intalit pissaaneqartiguimmerlunniit qaner pissaaneqartiguvuut ikiortariaqalarpunga silivittarnissan aneruyuppun kiorsinnaasigissingiin unnikittumun minaliingissuarsila ja Utin pitarsimen tarpunga tahanusaru blogin tikilloi issippat siullermeqqaarlarutuppaa aaqqateqingilaga saali blogliortat amerlisumaagaluarpugut imma Gunbjørn 2000 der er das vlogleerternerluna аллартисимоо та анingin teqorpammerpaa та sommerlusimaaluarput kin altsamiammerliartoruarpuu vlogkiliortakkisaan ima alla ikkussinajo ikkussisoqarnajo qarutik sorluun diskussion la morliartorpuut morliartorpuut qassao utsaak morliartorpuut silaannainnerm pussoosinginnam pisuinnarujo maaqatinni akikitsun aaqasinni qasornoqalussinnaangittuna akikitsunik aaqatisinilaassuunga qillaqalariarlugu erissassan pisinalaarlu ila suu seqinningiivittorsui saruaqarujo tässä me sakin pukkikka meillä sakin pukkikka minui sakin itteluoppo kohtunousut mä sakin nisseluoppo ila ajottisima milun skamme takaisin tämä masili tata ja olen tän matsaa paluusoilasua Gunbjørn pakkutisima sit katitoilaangam suna tartarneri wa qalluqaan Adobe Pro Adobe Premiere Pro tartarpaa yeah after taan piilorpaa kisilattornikungilaarluun sinnallunartorussuu taluningitsuna torniaun so atussagaani maatteqaraanniluunniit atorsinnaaruq Final Cut Pro taanaerningitsuarsu taam tassunga assingusoq Windowsima torsinnaas angamaatakuwa filmoa video editoriugunartaam tugunamata ila qaaqimmaangaman tarnaasaqulluun sulifigai ein ulaumiarso unnuusuliarso Mittuunen. Toisinimi. Nö. Nuosin taimi. No, nuksin taatsen sumikkitta. Hä? Taatsen sumikkitta. Toisinimi. Suittamaan. Ne oikeattaa. Sitoetta. Pinssi. Hä? Pinssi. Transportat. Fylsitet. Niitä. Missä kyllä nuksin taimaa voi akatisatsi olla, miten missään
Nivel 1, 2, 3 là kìa kìa. Qangarsuarlunuksin tarimagilerpugu ila. Atatakanno. Torsunnaangi. Maajortussimu. Emmanon. Con Hei nè. Oa takkunnu. Ha? Syliartora. Suliartinginnin tagumussu. Tilla. Anisa. Kiisamaniqaagu ilaqissa. Kiisamaniqaagu. Ni pissuaqquarpu. Inuiani pissuaqqullugu. Una takkuunu kaatilaarlu tua skammikas isi qayaaqarullumi skammi isiginnaagil snyd tau takkuunu kaatilaarlu tua pisinniapallalaarlunga suliffin unnoorsiorum lanniktorlertaarm ta nerisissan isilaarlung ta pussinikiartussaang pussitsit suliartorlunga ila Kage. Kisiara. Iniwa. Sia nene. Kamoek. Siana. Sui. Kanea. Ishumeasen. Sumiuga vin. Katta. Kamoek sidiana. Ishiatiamoda. Hallå. Denna. Hej. Hallå. Kaarqaning. Talla takungaatiqammerpaa. Takkuunut kaunskärmikas ajortissimasquugiana takusinnaassualorsiu pisinnialaarlung pussissatini kissaanga taa tussuliartussa aquullullaak arfimmerlun soar arfimmerluneruar taa soraarun sinereerum luakkinanga kissawaa ila takuliu tässä silivittaarusuppunga ila oqaerpunga no suliartoqqaliuttungaan sinaafinertuusimillungarfinermarlunu sasorillun tallimanertuusunaaf taa tallimeqaangaasianerfiitillun suliartussanersuga taa agiliippunga taa una vlogger naapallaannariarluu taa suliartussan soormila ippas taamaasiunnersimuungila sinnim ila man inerekunnuuteqqippunga qamanikkunnerlung maanguteqqippunga ila unaana Silivittaaruspunga nerippun kiornaqarsinnaassallunga nerippun kiorsinnaassigissiga tapiilaarusukkussi nutaamassilivittaarniarpunga vlogkiliutissannik nassiliissutissannik umingaanni pittaanermi assilivittaarniaruma tapeerusukkussi annikittumik innertuumik namminaaliingissaarsi kontunikisiinnissuussoorlummaa netbankikkulluunni taamaisuinnassuus allat kiorsinnaangikkallarpungam taunaanerani kontunermuutuusinnaarsi kiorusukkussinga kiorusungakkussinga kiorusukkussinga kiorsinnaarsi tikroningoorlunaami luoqutaasinnaa soorla tamaasti kronerussi qassiussaamit annertuloortoruissuus sorlila taamatu sinnammin aliingisaarsi ikiorusukkusinga kiusaarsi ikiorusungakkussin kiusinglarsingam taam namina aliingisaarsiqano tapiitigarusunnerlus ila tu pissangana nerippuun kiorloorneqassallunga ta
tässä assiliuttaarusup GoPro аққарсаатигуаа тааннута писаариорусуллу соорлулиффин ернingиннерниассам сорл GoPro иламикисуарсугум нассаруйорлугу филмилиулаар ернулаам таан ассили микиилуарлун ангигам сорл асеорторниссаан каниннермут таа GoPro аққарсаатигуа ила таперусуккуссиги таперниарсинга нериппун таперлуорнакалаарумаарлунга тас локки куситсиллуорнавалаарниссапаама ила please вики локки манкиллинилсерааруйнаасисигиннаарасси локки тлиандагуссаагут still like subscribe комментаарусуккусаама танна тааккуунаагунарпа Deus.